kábíyèsí Ṣàngó Olúkòso. kábíyèsí àgbàlagbà òrìṣà. kábíyèsí àgbàlagbà òrìṣà. kábíyèsí àjẹyìn àkẹyìn ọmọ Ṣẹbọra. ìbà tó tó ìbà, ìbà tó tó ìbà o, ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà o. ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà, ìbà tó tó ìbà o, ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà o. ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. ó nà sọkọ mi ẹrù ọmọ jẹjẹ, ẹrù rẹ̀ ń bẹ́gun ayídóborí o, ẹrù rẹ̀ ń bò sátálàbólẹ̀, ẹrù rẹ̀ mọ̀ ń bá mi ayígbòdo bí ọ̀ni, ọ̀yàwó tàbí òyìn, ọ̀yàwó èlé bí onígbàǹjàmọ̀, bẹ́ńkẹ́lẹ́ kú dàbí òwú níbi òwò kún lókun darí omi sí, darí ọlá darí owó o, kí Ṣàngó wá darí ọlá sọ́ọ̀dẹ̀ gbogbo wa. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà o. ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. ó nà sọkọ mi ẹ mọ kú ọdún o, a ò ní sọdún ìbànújẹ́, ọdún ayọ̀ la ó mọ̀ ṣe. ìgbàlẹ̀ àwa lé sí, àwọlé àwa lé sí, bẹ́ẹ̀ ni ọ̀tọ̀ tènìyàn tí bẹ́ẹ̀ kó pẹ́ láfi àjìfó ní Ṣàngó. a ó tiẹ̀ mọ bí ọbẹ̀ ní bẹ́ẹ̀ sọ, a ò ní bẹ́ẹ̀ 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 sagbasagbó ní sáwá kéwékéwé òní kó tọ́ọ̀dẹ̀ wa lọ. abínú ẹni òní bínú àwa, bí èèyàn bínú ọba kò sọ àsìpẹ́ fún un. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà o. ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. Olúkòso ọkọ mi ò ṣòro ń ṣòro o, Ṣàngó má jàre ọ nígbà tó ṣòro. ìgbà tó ṣòro nígbà ìjà, ìgbà tó ṣòro nígbà ìbínú, Ṣàngó má jàre ọ nígbà tó ṣòro. Ifá wa fọrẹ àwájú àjò, Ọ̀rúnmìlà fọrẹ àwáyé ọ̀sẹ̀sẹ̀, bẹ́ẹ̀gùn aráàlú ńlá bá fọrẹ àbùṣebùṣe, bẹ́ẹ̀gùn aráàlú ńlá tí wọ́n pè ní Kòso, nílé ajẹ́ ní bàbá mọ̀kútùbà ó dòkè. Olúwa mi bínú pẹ̀lẹ́rú ó forí ẹyẹ rú o, ó bínú pamọ́ kòkó ó forí ẹ̀yà mọ́. Olúwa mi bínú pọ̀ lọ́hùn lọ́fẹ̀ẹ́nu ẹ̀ agbóhùngbòógì, ta ló lè pé Ṣàngó ṣeun àbí ò ṣeun. ìbà tó tó ìbà. ìbà tó tó ìbà o. ìbà f'Olúkòso tó rán wa níṣẹ́. ìbà tó tó ìbà. ó Kòso ọkọ mi ẹ mọ kú ojúmọ́ o, ẹ kú ojúmọ́ Ṣàngó lóore ìyá mi, akọ̀gì tí ń dálílé òjò ńlá tí ń yewé àgbààgbà, ó dí gángan gúngúnrẹ́ gbòdù lọ́rẹ́ tẹ̀ mọ́ ń fa, orí ni ó ní ọyẹ́mí lọ́kọ́ mo fẹ̀yìn tí Ṣàngó bí Elédùmarè, ìjà Ṣàngó wù mí àrè rẹ̀ lówé mi. Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ni mo gbójú mi lé, Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ó ní mo gbójú mi lé o, ẹlẹ́sìn ní gbẹ̀sìn rẹ̀ ga, ẹlẹ́sìn ní gbẹ̀sìn rẹ̀ ga o, Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ni mo gbójú mi lé. Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ni mo gbójú mi lé. Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ni mo gbójú mi lé o. ẹlẹ́sìn ní gbẹ̀sìn rẹ̀ ga. ẹlẹ́sìn ní gbẹ̀sìn rẹ̀ ga o. Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ni mo gbójú mi lé. Bàrà bá yọ lọ́rùn Ṣàngó àfọmọyọ, bàrà bá yọ lọ́rùn Ṣàngó àfọmọyọ, mi ò rórìṣà tó lè bá Ṣàngó forí gbárí, mi ò rórìṣà tó lè bá Ṣàngó forí gbárí o, bàrà bá yọ lọ́rùn Ṣàngó àfọmọyọ. Bàrà bá yọ lọ́rùn Ṣàngó
bìjà mi lójú páálí. Ṣàngó bìjà mi lójú páálí. Ṣàngó bìjà mi lójú páálí. Báyé fẹjọ́ sùn wọ́n ó lójú dọ́sìn ni. Ṣàngó bìjà mi lójú páálí. Ṣàngódò téńté o a ò lè téńté bí bàbá wọ̀ọ́dọ̀ a lè téńté o. Ṣàngódò téńté o a ò lè téńté bí bàbá wọ̀ọ́dọ̀ a lè téńté o. Ṣàngó mi tí mo mọ̀, Bí mo gbójú mi lé. Ṣàngó mi tí mo mọ̀ o. Bí mo gbójú mi lé o. Ẹlẹ́sìn ní gbẹ̀sìn rẹ̀ ga. Ẹlẹ́sìn ní gbẹ̀sìn rẹ̀ ga o. Ṣàngó mi tí mo mọ̀ ni mo gbójú. Ṣàngó bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá ilé o, ó sì bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá òde. Tó bá bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá ilé o, tó sì bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá òde. Àkùkọ gàgàrà ni ó pa fún Ṣàngó o, tó bá bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá ilé. Ṣàngó bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá ilé o. Bó sì bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá òde. Tó bá bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá ilé o. Tó sì bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá òde. Àkùkọ gàgàrà ni ó pa fún Ṣàngó o. Tó bá bá mi ṣẹ́gun ọ̀tá ilé. Ṣàngó dé o, orò ọkọ ya o, máa gbé náà gẹ́gẹ́ máa fèké lẹ́nu ya. Ṣàngó dé o, orò ọkọ ya o. Àgbẹ̀ náà gẹ́gẹ́ àfèké lẹ́nu ya. Ṣàngó tí ń gbọ́ tiwa o,